together. Nana! Nana, bata, mali! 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 Let's play together. Angela. Mali! Play together. Nana! Changi! Ay, Bobo! Bobo! Main hero ko yun, di ba? Next, guys. Mga tanga, guys, di ba? Main hero ko yun, Next. hindi ko alam. Only love and night are everlasting. Granger! Mali! Buka ka, Granger. Mali! Sabi yan. And night Ay! lasting. Sige nga, isa pa. Uy, isa pa lang Isa yun. pa. Dalawa na. Tatlo pa yun eh. Night are everlasting. Nag-loading pa nga eh. Love and night are Okay na. everlasting. Sino yung ano ni Oo. Everlasting? Three. Hayabusa. Mali! Sinin. Sicilian. Ah, mga Partner ni ano. Partner ni Hila sa kababon. Sino partner niya? Nagunahan pa doon sa ngayon, no? Nana! Si partner niya. Yung Camille. Carmilla. Ano ba? Mali naman. Carmilla. Oo, Carmilla. Yung kinakain siya. Oh, next. True love is like blood. Louie! Mali. True love. Mali. Next. True love is like blood. Alam ko yun yung vocal na yung line na yun eh. Love is like blood. Ay, si ano yan? Sino ba yung hero na yun, mage yun? Alam ko mage yun eh, True Love. Three, Sino ba yung mga mage? 4, 5, Pansa? Kakasabi nyo na partner ni Sicilian. Ah, si Carmilla. Mm-mm. Ay, hindi ko pa Hindi ko lang ginagamit yun. Hindi ko pa nagagamit yun. Next. Ito maganda to. When the body suffers, the spirit blooms. When the body suffers, Mia. Mali. Tang inang yan. Puro mali. Next. MM yan eh. the body suffers, the spirit blooms. When the body suffers, Karina? the spirit Karina? Mali. Parsa! Mali. Sino yan? Silvana? Benedetta. Ay, Ben. Sabi ko na yung unang pumasok sa isip ko eh. Benedetta. Hindi ko naman kasi ano man yan. Ano? Lugi man ako dyan. Ano? Nag-email ka. Hindi mo G-ML lang ako pero gamit ako ng gamit. Hindi ko naman narinig next, yung ito, oh. boses nila. Alam ko, may lang ako sa One, two. Lancelot. Mali. Next. Permanente. Pamilya lang ako mga sa... Hayabusa? Mali. Di, pero di ko alam yung ano. MM to. hero. Brody. Ay, hindi ko alam. Pamilya lang talaga ko sa mga... Hindi, Bobo ka lang. Huwag mo sabihin pamilyar. Bobo ka. hindi, naririnig ko lang kasi di ba Next. pag peaking. Ito madali to. For it. Ano? Wait for it. Who eat for it? For it. Wait. Wait for it. Ano ba yung parang puwit? Yun lang yun. 3. Moscow! Mali. Mage yan. Sayang. Ala, sayang daw, malapit na. Wait for it. Wait for it. Wait for it. Claude. Claude. Mali. Puwit! Puwit. Sino may bola? Sisi pa. Si Ah, si Bruno! Ayan, si Bruno. Bakit ganun yung ano niya? Wait Line- for it. Line niya. Ewan ko, tanong sa kanya. Sisipa kasi siya. Time and tide wait for no man, nor girl. Time and tide wait for no man, nor girl. Time and tide wait for no man, nor girl. Beatrix. Ay, tama! Galing nga! Okay, may isa na siya. Dalawa na! Ay, Uy! Dalawa na yun! dalawa na ba? Okay, next. Dinamihan ko na. Mighty oaks from little acorns grow. Mighty oaks from little acorns grow. Mighty oaks from little acorns grow. 1, Sino ba yung mga malalalim? 2, 3, 4, 5. So, next. Mighty oaks from little acorns grow. Mighty oaks from little acorns grow. Ay, Mighty Tang, yan no. parang alam ko na. Si Cupra. Mali. Si Tigril. Mali. Hindi yung Tigreal. Beleric. Ah, Ay. Si Beleric. Beleric. Si Beleric. Next. Next. Alam yun.
Tanga nyo naman. Di ko nga alam yung mga sounds nila. Pag Tanga di ko nyo- naman di ko naman na ano. Oh, next. Tigreal. Mali. Lo! Mali. Ano? Cupra! Mali. Tunog kasi siya ng malalaking boses. Back siya. Pero circle siya pag nag-ano, di ba? Ito na, next na. Huwag na kayo mag-ingay-ingay. Even the strongest of currents fail to save me. Bane! Even the Si ano? Bane! Ah, galing. Tama. Hinihiro ko yan eh. Ay, is may niro. Parang naulit na. Hinihiro, Hindi. hindi Miniro. Nauna ano ni ate eh. Hindi, iba yun kanina. You are facing a cluster. Hindi yun, Bane ni Bane. Sagot ko kanina. Bane. Wait lang. Uy, ulit! Wala nga, di nakapapok. Ulit! Bane niya nilagot yan, di Bane kasi yung mage niya ngayon, di ba? Sabi niya. Ulit lang. Hindi mage din eh. O, tingnan mo, di na natapos yan. You are facing a cluster. Ano na? Yung taga. Facing a cluster. You are facing a cluster. Si Tigreal na yan. Mali. Bro, Tigreal. Mali nga. Next. Eh, kasi yung mga boses nila malalaki. You are facing a cluster. Ano? You are facing a cluster. You are facing a cluster. You are facing a cluster. You are 1, 2, 3, 4, 5. Ito yung sabi mo kanina. Glue. Sige. Si Glue. Okay, next. I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. I am a 1, 2. Leslie. Mali. Leslie. Napakano naman ang boss na yun. daughter of Northern Next. Vale. I swear to I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. Freya. Ay, tama. Hero Mali. niya yan pala. Hero niya. Ay, nga napaano siya eh. Napabaliw siya eh. Hero pala Okay, niya. next. I love the smell of gunpowder in the morning. Paano naulit ko to? I love the smell Ay, of hindi. gunpowder in the morning. I love the smell of Tigreal na yan. in the morning. Mali. Mukha Tigreal eh. Next. Tigreal na yan. Mali. Next. Cupra. Next. Sabi dyan. Ayoko na. I love the smell of gunpowder in the Ito morning. pala nasasagot ko. Uy, wala pa. Ay, Wala po. Baka isa pa lang yun. I love the smell of gunpowder in the morning. I love the smell of gunpowder in the morning. 1, 2. Si Franco. Ay, galing. Tama. 6. Si Mama yun. Nangula siya. Ang dami naman yun yan. Nababobo na ako. Hindi ko alam yung mga hero eh. Ano to? Lugi naman ako. Lugi. Nag-ML ka. ML lang pero di pa yun. Daming guhit. Ang dami naman yung ano. Daming iwala. Sing, aling ano. One, two. Benedetta. Sabi ko na kanina. May tapos Tanga. ba yun? Next, mali. Anong pangalan nun? Nakalimutan ko yung pangalan. Ling? Mali. Yung kulay red? Hindi. Ano ba yung Si sino? Paramis. Ay, Paramis. Hindi ko alam yan. Paramis. Next. Konti na lang to. Kunti na lang. Suko na ako. Sir, what's your command? Sir, what's your command? Sir, what's your command? Mia. Mali. Next. Sir, what's your command? Sir, what's your command? Sir, what's your command? Ay, nahihiro ko yan. Sir, One, what's your command? 2, 3, 4, 5. X. Pani. Ay, nahihiro ko yan, oh. Wow, may hero daw. Nahihiro! Nahihiro, hindi hero. Baliw.